¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están ustedes? Buenas noches y bienvenidos a este nuestro encuentro semanal con todo el jazz. Vamos a continuar hoy ofreciéndoles imágenes del Festival Mar del Jazz 1989. Y a propósito de este tema, quisiera esclarecer algunas dudas. No disponemos aún de las imágenes de este mismo festival correspondientes a 1990. En cuanto las tengamos, vamos a compartirlas con todos ustedes, los entusiastas de la música sincopada. Pero volviendo a la edición 1989, queremos ofrecerles en esta primera parte la actuación de una de las bandas argentinas más tradicionales en esto de interpretar los temas del repertorio hot. Se trata de la porteña Jazz Band. Esta banda, que ya tiene muchos años de experimentadas actuaciones, no solamente en nuestro país, sino también en el continente europeo, ha ganado en musicalidad y en afiatamiento. Tal vez exagerando algunos aspectos de humor, que en mi humilde opinión no son tan importantes como la parte estrictamente musical. Pero vamos ya mismo a la música, que nos va a hacer sentir a todos muy bien. Suave como el amanecer, de Rodgers y Hammerstein. Es de una comedia musical muy popular en Hollywood. Nosotros le damos un tratamiento así un poco más canyengue, tipo Villa Crespo, medio tanguero, ¿se dan cuenta? El tema sugiere algo así de los barrios, de allá tipo Abasto, Guardia Vieja, Humahuaca, ¿no? Que es donde me crié yo. El tema comienza con una cosa parecida a esta.